maincé añár nam besiyóre kessú bidecóttu thiañ foicá lor hoódde endilla rekód loiyóre endilla fúna zar. Meherbani gorí onora honó ekena guccí táileyó iín sábdan gorí diba. Honótte, honótte, honóggua maincór loi direct endilla face to face video call nohoiyóre honíkkare thiañ foicá nodibálla. Iín endilla fek gorédde, mane endilla hodún fokkor ókkol neeliyóre thiañ hamadde. Yián really sóiyi, toi étalla bóli sailé onora live ore share gorí diba, message cán beggúnore zafan. Foila cúrur mazé yián óilde Doin Dhaka. Sosaiya yián Doin Dhaka. Rasta gáth ó dahá zar. Toi añí kemera re aste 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 lari onora deite asán ófan. Doin Dhaka ottú ya fosímor kuna loiyóre dahái diri onorare ya. Toi yián fosím dhak foijjé. Ya fosímor de utoror kuna loiyóre diya. Toi onorare añçi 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 aste aste daháir, hoto cúndoijja gorí ódde gas gusóla, kela gas, tela gas, naijjol taijjol dahá zar. Toi ettá uttú saité gile ódde keñsa gas tas iín sailé ódde nizor farat aiccé ibán lager. Toi onora só, ya dahá zadde yián utor dhákottú foijjé diriya. Ya utor dhákottú aiccí diya. Te utor dhákottú no zade bout dure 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 dahá zar. Sói de eçattú ai. Sói de muntu muntu eçattú za, añí eça fakkarai dahái. Te sóide cóñçor uore añçe deriya hoóssoré fúañr diyé dahá zar. Te yián aicé utor dhák. Te onora faille uggúa uggúa live ore share gorí do. Deri fán no táikkum hísabe hás gorí innán to arekká muúmikká hoddúr zaibar asé. Toi añára innán to hána tána hái baade. Edde toi ya añí onorare fuk dhák daháiyum diya, yián fuk dhák foijjé diriya. Bout báindottú zana táibo, zaga bout dure no, Sitang loiyóre baza baijjé mikká. Onora só, yián fuk dhák foijjé diriya. Toi Allah fora bále innán to mosjid dahá zar de yiánor mazé juma foriyum, juma fori baade muúmikká ruwana diyum diriya mosjid. Toi hás gorí onorare cúkuriya bicí bicí. Kiyólla hoitó gile, onora live ot mazé join accíla, ar live ore share gorí diba. Ekkán view hísabe dahái diba. Te dua goríba, Allaye musafir táikke dun ducú connanor sáte ódde górot foóñsi faribán. Te acá gorí onoraye dua goríba buli añí onoralla dua gorír, beggúnor añáttu juma mubarek, hás goríyore sóiyi salamot sáte táibolla. Ar honó traffic inor mazé bála goríyore zai ai faribálla buliyore onoré dua goríba. Toi hárek thaimor mazé honó thaim no fai, holiday hísabe thaim faiyí. Cúndor zaga, bicí gom lage. Boiyar toiyar loi thánda ebbere. Fú, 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 fú boiyar bar. Edde to saite gile mind fresh óibolla buli endilla dure dare beraibólla aiyón sa. To bout keñsa gas gusóla dahá zar, baade manúic ókkol dahá zar, kuthá háthi dahá zar. Kena goríyore nizor mind fresh ódin lewa. Te onora eçé to ódin gas dekóra, honsu bona, ebbe dhoóñr dhoóñr ói dahá zar. Hondilla cúndor gorí uiththé só. Toi dua goríba, bála táiba. Faille onora live share gorí diba. Yar baade ar uggúa hoçé hoçé giyé de keén keén de uggúa vlog loiyóre onorar hañsé házir óiyum. Toi zagagán onorattú cúndor lage, keén lager ekkena gorí comment ot hoi aiccó sai, macállah, añáttu to bicí cúndor lager. Hás gorí. Aiyó, sói za. Ói, bye bye di. Abba dol óiyum. Toi dua goríba. Hísabe mui live ottu lami zaiyum boi. Hás gorí onorar bicí cúkuriya.